Jika Anda memiliki keluhan batuk seperti tadi, lakukan 4 hal. Yang pertama, tetap berusaha untuk menahan keinginan batuk. Yang kedua, atur posisi. Yang ketiga, coba lakukan tarik nafas perut, jadi udara dikumpulkan ke perut sebelum kita hendak batuk. Lihat ya, contohnya. Posisi bisa seperti ini. Ketika ada keinginan ingin batuk, coba untuk tetap menahan keinginan tersebut. Kita mulai dengan kumpulkan nafas di perut. Lalu kita batukkan dengan mengucapkan huruf H.